Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Mas daw ni Diana iti lugar a napananda ka ni Bakit Ansing. Naku na ti balasang no akin kukwa iti balay. Ngem insong batlang ti Bakit a nabayagan anatay ti pudno nga akin kukwa. Iti daytamat lagon daway, plano ni Lindon asapulan ni Diana. Tapno pilitin nan asumurot ken kuana. Nakisarita met ni Doña Dolores adi na kumakabkabilen ti anak na. Iti kanito makita na. Iti sabali abangir. Nagkita da General Barbosa ken lakaignas iti sentro ti ili. Nadakamat ti general ti may papan kadag iti anak ni Agila. Iso nagpanunot met ti mununa. Kabayatan na. Agsarsarita da General Barbosa ken Lindon. Itagagayem. Tenggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Sigurado ka din, iti na itangay bagbagam Lindon. Addan dinutukak amang patay kini Ruben, ije unag ti pagbaludan, Ninong. Kasta ka di. Amangan, no agbabawi kanto iti day tangaramidam. Anya ti kayat mo asawan ngagbabawi akto, Ninong. Lipatam latan timbaga. Di mon panunutan Lindon. Ninong, saan akto ngagbabawi iti pannakatay ni Ruben ije pagbaludan? Anya kumaarason? Makamu kay ti kayat mo ngaraminan, Lindon. Basta di mo baybayan dagiti illegal a negosyo. Agtultuloy lata ti produksyon ti negosyok, Ninong. Isungawan ti rumbeng apagdanagam. Kayat ko alagi pan amin dagiti pasamak. Ngamadun dagiti malipatak apagtang. Nabukal ti grupo mi idi. Talo kami, kada leon, kanday di agila. Tapno mang kontra kadagiti illegal nga aramid dagiti kunniber at tao. Ignas, Naunag ti ilablaban mi a prinsipyo. Naidadanas kami a marigrigat. Gaputa ka kun sabos dagiti babaknang. Dagiti politiko arugit iti kagimungan. Aging gaita. Awan tinagbanagan ti ilablaban mi. Ayop dayjay a General Barbosa. Aso dagiti babaknang. Ken gayem dagiti politiko. Akilo ti aramida. ha? Addan tolat ta pagpatinggaan ti panagarida iti intero a probinsya. Awan umasping iti kinadakas da. Naawat mo ka din tigatad aparaken ka, Warden? Nasayat. Kayat ko amapukawan iti kabiitan a panawen ni Ruben. Jak kayat amabigatan pay ti awanan bain. Di kagdanag. Iti kanito ngagbaligi dagiti taom amang patay kini Ruben. Triple ti ited ko nga umentoyo. Sana parikot kanyak ti kwarta. Kabalan kayo abayadan. Wait. Bye, Warden. Jakon pagbayagan pa'y tibiyag dayjay a Ruben iti pagbaludan. Nasken amapukawan iti imatang ko. Brando! Boss! Umasidag ka. Napatag ti bagakan ka. Apay ka di, boss. Pagsaganaam dagiti buyot tayo. Adda napatag apag natayo ita. Matungpal, boss. Nagkas ang dayta na pasamak iti pamilyam, Ignas. Uwan Celia. Saan ang nagbalin anasaya at tibiyag mi? Gapula ang kadagiti kabusor. Nagan-an nadak. Ngam sursurutan naklata ti an niniwan tinapalabas. Kumusta nga tandag iti anak ti kabsat mo? Nalabit nga dadala ang iti daytoy a probinsya. Sapay la kumatakas ta nga agpayso, Celia. Nabayagan a panawon, ajak ida nakita. Ngam, kasanom ama ilasin ida,
No babasit da pa idi nagpukaw da. Day tati parikot ita, Celia. Awan pa'y tinakam dagi jay nga ubing, idi napukaw da. Talaga adyak makain na. Gapo iti imbag kakanyak ni General Barbosa. Kaya't ko idin apaltugan, idi nagkita kami. Ngam nalapdan na gapo kadagit imbagana. Naskan nga agkita kami manan ka ni General Barbosa. At dalakid di ammo na maipapan kadagiti ka anakak. Agpakadak ka ni Celia. Ngamjak ibagbagano sa dino ti papanak. Sa pulak ni General Barbosa. Auntie Ansing? Apay ka di, Diana. Sino dagiti lalaki nga imasidag itay kan ka? Kwa, gagayam ko dagi dya lalaki. At dala imbaga katakwada. Anya? Imbaga kabantayan daan na imbag da ito'y balay ko. Tangda na kida tapno nagagat dang agbantay. Kasta ka di, Auntie Ansing? Wen, balasang ko. Uray no, kasla balay ti kalapati ti balay ko. Ako na ni mamam. Napatiglat ta kanyak da ito'y abalay. Auntie? Total, talpas kumutin dagiti aramidak dito'y balay ko. Mabalintan tag subli ijedak kila balay. O sige, Auntie Ansing. Sakbay na. Mapantap agatang kadagiti masapsapul ta ijay. Tapno saan ta mabisinan, Diana. Ruben, umadanin ti oras. Urayan talangan ti panagtignay dagiti kakunsabos ko dito unag ti pagbaludan. Agsagana kan, Barok. Uwan tatalyon. Ulitak. Saan arumpeng nga daka dito'y pagbaludan nga awan mat basol mo. Delikado ti biyag mo dito'y. Tata. Limitado ti garaw ti tao dito'y pagbaludan. Iso ang maaramid dagiti buklis ti kayat da mapasamak. Tatalyon. Ruben, aramidak da ito'y gaputan nalag-an teriknakan ka. Jakpay masigurado, nupod no ti paliiw kukan ka. Anya day ta paliyo mo, tatalyon. Nakunakon kan ka idi. Kaing ingas mula unay, day di agila agayam ko. Ala, agpaliiw ka lang iti aglawlaw. Iti kanito ang nagtignayan dagiti kakadwa tayo dito unag ti pagbaludan. Ammumon ti aramidem. Basta di mo liplipatan dagiti insurukan ka, no kasano ka ang makalipas. Uwan, tatalyon. Agsip ngeten, kat dandanimot ti countdown dagiti balod. Aglukat to amin dagiti salda nga adda ditoy. Kat addamay may sa arwangan amabalin munto apagtarayan. Ita arabi iti pan nakatay ni Ruben ije pagbaludan, Brando. Nasayat no kasta, Boss Lindon. Maramid ko amin na kayat ko. Gaputaado ti kwartak. Dakkel agatad ti imbayad ko kadagiti kakunsabos tayo ije unag ti pagbaludan. Katukad ti biyag dayjay a Ruben. Boss. Nauma akon nga agay ay ayam, Brando. Nasken a mapukawan iti imatang ko dayjay a Ruben. Adun tinasayang nga oras ko, gapukan ko na. Boss. Urayan tayo lang ang ti resulta ti amin. Kalpasan na. Rambakan tayo ti ipupusay ti mortal akabusor ko. Ruben, minutos lang ang ti urayan tayo. Nakalukatan dagiti daduma asalda. Uwan, tatalyon. Dayjayan ti maysa kadagiti kakadwa tayo. Planadon ti amin. Sapay la kumatag baligi ka iti panaglibas mo. Delikado na ito yung aramidam, Ruben. Tanayo na ka nakasagana iti anyaman ang kasama, tatalyon. Itapay lang. Agyaman akong kada kayo. Ruben, nakalukatan ti salda. Naurnong matendag iti jail guards iti aglawlaw.
Uwan tatalyon. Agsipot ka na imbag. Ano? Aglibas kan. Uwan tatalyon ha! Nakapanawan ni Ruben. Nagpatakti ka raw na. Sapay na kumatasan amadlaw dagiti gwardiya ti panaglibas na. Nakagdala ko ni Taglawlaw ti pagpalutan. Dandanin ako masilawan ti spotlight. Nasken ang makadano nak iti lugar anang ikabilan da iti tali. Amaramat kong maglibas. Dajay, adayon din nakaitanong ti spotlight. Darasik ti taburay. Ha, naguni ti alarm. Kaya ta sa wanday ta, naamuandan nga da naglibas. Sana mabalin na matiligdak dagiti gwardiya. Diana! Apay! Ay, kalatan ay batak ti baso apag inumak ko maiti danom. Ante ansing. Malas, numay sala abaso tinabuong, Diana. Anya ti kayat yu asawen, anti. Alaam day ta may sapay abaso. Tabuungem tapno kontraem ti malas. Anya? Alaam mo, Diana. Dakes nga minapartaan ti mabuong abaso. Iso akontraem metlaeng. Babaan ti panangibuong mo iti may sapay abaso. Nakakalay ata ko niti na nga padera. Sana ka basta makakapat. Gapo ka dagiti barbed wire. Ikaw gumakag libas. Maltugan ako na. Delikadong tayo ito'y karamidag. Ikaw gumakag libas. Kakadwa! At aking malay at iti pader. Ang mga numakalibas! Alerto na dyan tao, kakadwa! Partak ti garaw na! Salikaw-kawan tayo, kakadwa! Sana basta makalibas na diabalog! Karting apay tagtaray. Nakarwara ko na. Palpaltungan ako na. Surutag timbaga kanyak ni tatalyon. Itinay tapas at ipagtarayak. Madanon kung to ti kabakiran ang mabalin ko ang paglimangan. Ikaw gumakti aglibas. Punyeta! Boss! Anya ka diti mapaspasama king ka? Nakalibas ni Ruben iti pagbalutan, Brando. Anya? Kasano na pasamak na ita ha, boss? Jak amo kadagiti menel at tao tayo iti pagbalutan. Naglaingan ti awanan ba eh? Kasano nakalibas iti pagbalutan da Ruben? Dayta nga rod tinakaskas daaw, Brando. Anya ti naramid ni Ruben, taapay ang nakalibas. Anya nga rin ti plano mita ha, boss? Sigurado asyak ti sapulan dayjay. Agsagana kayo. Sigurado nga darangat ang mapasamak. Wen, boss? Bili naman na imbag dagiti tattao tayo, Brando. Amuyon ti aramiden nyo. Agi na pwede ito abay tinakalakaya. Sigurado ang nakaadayo akong kadagtinang kamkamat. Taol nagiti aso manipot iti adayo apas ti kabakiran. Saan ka basta masarakan dagiti pan nakabagiti lindag. Aramatag tinasorsorok ka ni Tata Ignas. No kasano taglimbang iti kabakiran. Sana ka bumalas ka dakwada. Gaputasan ngay suda ti kabusor ka. Agtignayakan. Nalawagan kakadwa. Ngamsan tayo pa nasarakan ti balod ang naglibas. Sa dinong ito tinapanan na, sir. Nasiglat tayo balod. Saan tayo basta makamatan? Tignan tayo manan, kakadwa! Sana balik, tadadang iti aso kakadwa tayo mang sapol iti na dyan, balon! Alo, agtignay tayo manan, kakadwa! Brando, apay nga aburido ni Lindon. Gaputan nakalibas ni Ruben iti pagbalutan. Anya? Adto iti pagiwarnak. Basaan. Nan. Wanted itan ni Ruben. Gapo iti panaglibas na. Madamasap sa pulanan dagiti otoridad. Oh, kasano ang nakalibas? Nagsiglat ti awanan ba eh? Kasano ang nakalibas iti pagbalutan? Kat naingat ti seguridad ti pagbalutan. Oh, mabagtita ko niti daytoy ang mapaspasamak, Brando. Sana rumbang ang makalibas ni Ruben! Pinanawak nga agmaymaysan ni Celia J. Dagusmi. Nasken amagatang kung dagiti.
Ti mabasa iti pagiwarnak. May sa abalod. Nakalibas. Gatangak deta pagiwarnak. Kat basaak tilinaon na. Celia! Celia! Apa, Ignas? Agdadaras ka mo ta si Mangpat. Ni Ruben, Celia. Apa ni Ruben? Naglibas ije pagbaludan. Anya? Basa ang tilinaon ti imat ko apagiwarnak. Nakalanad dita. Amay san apugante ni Ruben. Kat madamati manhunt operation dagiti otoridad. Diyos ko. Anya ti planong aramiden ni Ruben. Apay ang naglibas ije pagbaludan. Sa dino harod itang ti ayan ni Ruben, Ignas. Jak amo, Celia. Ignas. Ah. Adda agtok-tok-tok itiri daw. Asino, tinagtuktok. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.